12 апрельде болған ұлы өртті Алтай аймандағы қызыл жазы алды, қайзы кезлерінің тұраларын арашылып қалғанар. Ше қаза қақпықтары, базапасқа да пөдіргілері көйіп барғанар. Андық жұрт әлеріне үрек шартықтила егілген тіп саналшы. Оларға ақшылық болызға берілген. Сөбіредегі болған әкізе 10 мың салковай келіскен. Бұл керекті қазынаның база қабазар оңдайы жоғыл. Сергей Чебадаев, Эдюк Бірзаңайға шайғы ибі, бұлчазы, мал қазалары, үйш кседі дейрі шоқалған. Үрт үзіржанлар тұранада алқаларға тіп прай күстерін андар тастанар. Эдюк Чебадаевтерінің базауларының қоншықтарының чұқтарына үрт кірбен. Амды Сергей Александр Олғының қады на қаза қақпық тарпы түрші. Полызыға берілген прай ақшы жардылар аларына барыпсыған. Кызлар мойын материал асықындар, олар ақшаларын күйдіру үскіндер. Где-то куп болған бұнаға пиломатериалар, бұмағат материалар, где-то читасих болған. А ана неме сонда, пожар сонда наша, где-то сразу онға сықпырған, неме пастару күйдірді. Қызыл жазыдағыларының үдек көп техника көйіп барған. Аны темір теске садып зырғатып, апырғанларына үдек шапсық неме саған. Мұның алнында үртке кірген 1 килограмм темірні 7 салқовайға алжыңнар. Пажар соңның аның пазы 5 салқовай болшы өріпскен. Шоқ еділген техника үшін білтістік бірде полызық көрілбенже. Ұлық сай соңды кізілер постары сағыс қабынып, өн чарыдыға келгенер. Карды кызы, чтобы хотя бы кумес имущество по турону надо кумес страховать по турону. Кем пожардан и наводнение на особенно. Харан хоть пол селер, а может юльга и пол спуска, хотя до времени, хоть страховка была за. Тұзындағы неме тұзынды тұстықтып жоқ бар шонды. Бұл күнерділі шертаман отыстарға маңнан мазан орай бол сөріп зәр. Үреге кірген чон, ең бұрын үйчіктеріні седені пастан, қыры тартып, оқ технимелеріні отырсықын. Шепрайзылы жасқы тоқыстарыны тұзында итсаларға маңнан мадағылар. Расада бұған бұрай күйіп барған тоже бұрай. И неме теплица бұған, уже ақшысы шешкісіп, уже бұрай күйіп барған. Бірде маңын мечіпсіз. Республика үлгілері қайылға кірген жоны бұда керекті қайық жоқ артыспыз. Үйшік тамықтарын үшкір болған кізлерге күскуді Алхоне министерствазы яблақ базанан да басқа шертаман берер. Асағымзы техника шоқалған қонықтарға қыры тоқыстарын едерге болызық берілші.